Ngubani Inako? Mandiphinde ndibulise bhuti wam kubaphulaphuli ndingatyanga xesha ke mandivuthulele iingubo zam ndingqale ngqo apho ndithunya khona. Inako ke bhuti wam yinzwakazi eneminyaka eyi-18. Ndenza unyaka wam wokuqala edyunivesithi kwidyunivesithi yaseThekwini. Ndifunda izifundo ezidibaniselene nehomeopathy. Inako ke bhuti wam yintombi ehlolwayo, yintombi ehamba inkciyo. Ngaphezulu njengokuba ndihamba inkciyo, ndine-foundation yam ebizwa ngokuba yi-Inako Foundation, nayo eqokelela umlisela nomthinjana wezwe lakowethu baze bahlolwe xa bedibene bebonke. Inako ke ukwanguye noMiss Indoni Xhosa Kingdom kunyaka ka-2023 ukuyokutsho kunyaka ka-2024. Ndiphinde ndiyiqukumbele ndiyivale ngelithi ndikwayiyo nembongikazi, ndikwayiyo ne-adjudicator, kwakunye ndiba nguye no-MC. Ndimke lowo. Isakhono esingaka osithweleyo Inako, siyabulela, siyavuya ukwazi. Kanene uthe uzalelwe phi? Inkaba yam bhuti ifunjathwe phantsi komgquba wenkomo zonozulu eNgqamakwe eMthwaku phantsi kwenkosi uMkhatshane. Kodwa ke mna ndinkcenkceshelwe ndakhuliswa kumhlaba kaGcaleka phantsi kwenkosi uBikitsha phantsi kwekumkani utata uVulikhaya Sigcawu. Alright, enkosi kakhulu. Zikhona mhlawumbi izinto Inako eza kumotivathayo wathatha isigqibo sokokuba ndizayihamba le ndlela ndiyihambayo? Bhuti wam zininzi izinto ezandimotivathayo ukuba namhlanje ndibe kanti ndizibiza ngokuba yintombi nto kwaye ndihamba uhlolo namanye amantombi. Izinto ezandimotivathayo bhuti wam zizinto ezifana nento zokokuqala ukubona inani le-teenage pregnancy linyuka mihla nemihla. Ndabona ukuba kwelam icala ndingakwazi ukuzikhwebula kuyo yonke le nto yenzekayo ye-teenage pregnancy, kuyo yonke le nto isoloko isemlonyeni kuluntu lwanamhlanje. Ndizikhwebula njani? Ndizikhwebula ngokuba ndijoyine olu hambo lwentombi oluzokusoloko lindigcine ndisenza izinto ezilungileyo, ndihlolwa ngogogo. Kwakunye ndabona ukuba amanina ngoku anezigulo ezifana ne-HIV nee-STIs, uyayibo. So ngokuba mna ndihambe olu hambo ndaqonda uba okay, ndizama ukuzikhwebula kwizinto ezifana nezi ndigqiba ukuzibalula. Alright, enkosi kakhulu ke. Uhlelokuhle sinaye emnxebeni. Ndiyafuna ke Hlelokuhle uba khasitumele uZoom apho efowunini yakho, thina nawe sawuncokola nawe ngomnxeba mntakwethu. Qinisekanga ke ba uyasiva kwela ke icala. Ndiyafuna ke Inako ke sikhangele apha ekuhambeni kwendlela zikhona into oye waziphawula nezi zimpazamo mhlawumbi ocinga uba zimpazamo ezenziwa ngoontanga bakho. Zizinto ezinjani? Ngoba namhlanje uzawusele ke uzithetha kwabanye uthi baziphephe impazamo ezikumila kunje. Lilonke ndizama ukuthi ke khawukhuthaza umntu omtsha phaa ofuna uhamba olu hambo ulusoluthabathini. Umntu omtsha bhuti wam ndingamkhuthaza ngelithi ukuba olu hambo lwentombi luhambo elenza ubani abe nomlando omhle, kwaye yinto efunekayo leyo emntwaneni oyintombi isikakhulu ukuba abe nomlando omhle. Le nto olu hambo bhuti wam liza kunceda ubani ukuba azikhusele kwezi zinto benigqiba ukuzibalula zifana nee-teenage pregnancy, ii-STIs nee-HIV. Kwaye bhuti wam xa ukolu hambo yeyona ndawo yokonwaba elungelwe ukuba umntwana oyintombi umele uba ukuyo, kwakunye nomntwana oyinkwenkwe, nothi amantombi kuphela. Ngendlela yokuba xa usezintombini awunalo ixesha lokuba ingqondo yakho ibe ibheke ecaleni. Xa ndisithi ibheke ecaleni bhuti wam ndithetha ngokuba ingqondo yakho uba focused ngendlela yokuba uzazi izinto okufanelekileyo uba uzenze nezinto ezingafanelekanga uba uzenze. Xa ndithetha ngezinto emele uba uzenze nongazenzi, xa usezintombini awubi nalo ixesha lokuba ube nengqondo yoba mawutshaye iziyobisi, usele utywala, ubone uqhuba amatakane esitalatweni. Xa usezintombini, ezintombini kukho iimfundiso esiye sizifumane eziqokelela umntwana oyintombi, zimqokelele ukuba nasebomini in future abe ngumntu
ongcono ohluke kunabanye abantu. So kulo ufuna uyiqala ndingathi ukubana ucinge eyona nto i-right, akazilahlekisi ngokuba afuna uhamba olu hambo, yeyona nto intle, yeyona nto like ungena ndingathi ubana uzifaka kwesinye isigaba sobomi sokuba azenze umntu ongcono ebomini. Alright ke masibe nethemba loba Hlelokuhle Bikitsha uyasifumana mntakwethu. Kunjani bawo? Siyaphila, siyavuya na ukuthetha nawe namhlanje. Khawubulise kubaphulaphuli emva kwemini nje useluzazisa ngokupheleleyo ngubani Hlelokuhle Bikitsha. Hlelokuhle Bikitsha ngumfo osekezwa lichulunqa kwisithili sakoPombo kwilali yaseMbenza othophuke phantsi kwengadla utata uThembinkosi Matiwane ijola ngokwalo. Hlelokuhle Bikitsha ke nguMr Indoni Cultural South Africa Xhosa Kingdom, ndimele isizwe samaXhosa. Ndizabe ndiqabele eqongeni ke i-ICC ndikunye ke no-Inako Mateza, ikwanguye ke nomsunguli weHlelokuhle Bikitsha Foundation. Ndiphinde ke ndibe yimbongi eyomthonyama evele ke isanduluke. Niyazi bakhona imbongo bakhona imbongo mthonyama, kodwa ke leli cala lomthonyama ndibe nguye ke nombhali, ndibe yi-presenter, ndibe kwanguye ke nomculi. Wena ungathi waphenjelelwa intoni okanye wakhuthazwa intoni ukuze uhambe le ndlela uyihambayo? Ukuze ndihambe le ndlela ndiyihambayo ndaqala ndineminyaka esibhozo ke ndifunda amabanga aphantsi kwisikolo iKhanyalanga. Okukho ke utishalakazi owayethi endifundisa onguMiss Madikane. Utishalakazi lowo ke wayethi andihambiswe indawo ezininzi kakhulu apho ke kukhona ke iimbongi ezininzi ekufuneke siqabele eqongeni siziphuhlise ukuba thina singobani khona ukuze singalahli imbo yethu ngophoyana. Ayibamba le minyaka esibhozo ndabona okokuba le nto sisiphiwo sam mandiqhubeleke nayo. Ndakhe ndathi kasekukhuleni kwam ndakhuthazeka, ndabona abanye abantu abahambayo le ndawo abayihambayo abafana nomama uJessica Khambangeni. Ndakhe ndathi ndabukela Indoni idlala eTV-ni, ndanomdla kakhulu, ndakhe ndangenela Indoni ukuze ndilapha ndinamhlanje. Ungathini ukukhuthaza ofuna okufana nawe nosakhulayo ngexesha, especially ke abafana? Ukukhuthaza umntu osakhulayo okanye umntu ongumfana olingana nam okanye ongaphantsi kunam, ndingathi makangenele iIndoni kuba kaloku apha kwindoni sifunda kakhulu ngamasiko kunye nezithethe, sifunda ngembo yethu ukuze singalahli imbo yethu ngophoyana thina singabantu abamnyama, silibale ngezinto zangaphandle. Kuba kaloku le nto yindoni ithi kukhusele kwizinto ezifana nokutshaya nokusela, njengoko ke itshilo ikumkanikazi yam okokuba njengoko ungumntu oyindoni akufunekanga uhambe usela unxila ubonwane ilizwe lonke, funeke wenze izinto ezilungileyo khona ukuze ube ngumzekelo kubanye abantu. Ndingathi ke bangenele iIndoni khona ukuze bazifihle kwizinto ezinjalo, kuba kaloku xa silapha kule nto kuthiwa yiIndoni sithi siphinde kwizinto ezininzi zehlabathi. Mabangenele iIndoni khona ukuze bakwazi ukuziphatha kakuhle, bangenzi nantoni na ekhoyo apha ehlabathini. Lona ke umbuzo ndoyikile ukuwubuza ke ikumkanikazi inkosi ikhona okanye iking ikhona, kuze njani ube yiking yena uInako abe yiqueen? Into eyenzekayo tata siye sithi singenele iIndoni. Akungenelwa iIndoni kuba khona ii-forms eziye zithi ziphume okanye amaphepha ke ngokolwimi lwesiXhosa kuthi kufike nisayinile okanye nibhalile. Kuthi kukhethwe ke apho kuqala abantwana baza kuthi bonyulwe abe bayi-50 nge-kingdom ne-kingdom. Asethi senyulwe ngokuna sibe nendawo thina apha emaXhoseni apha e-Eastern Cape ke kwiphondo laseMpuma Koloni ngokwesiXhosa kutsho sinee-kingdoms eziyi-3 ezintathu ke kuphela, sinabaThembu, sinamaMpondo, sinamaXhosa. Apho ke kwi-kingdom ne-kingdom ke kuthi kukhethwa abantwana abayi-50 kuphela. Akonyulwa abantwana abayi-50 ke kuhanjwe ke kwenziwe i-camp kuloo ndawo apha niza kuthi
ndibane ninonke nisisizwe sabaThembu nesamampondo nesamaXhosa kubekho ukhuphiswano oluthile apho kufuneke noniliwe njengamisi and Indoni apho iza kuba ikumkani kunye nekumkanikazi yokumela isizwe sayo eDurban apho ndizabe ndiqabele eqongeni ke kunye nezizwe ezili-12 zalapha eMzantsi Afrika zonke. Mna no-Inako Mateza ke kudala zithe chungembe kule ndlela sinyuliwe njengamisi and Indoni sokumela amaXhosa siye saqabela ke eqongeni kodwa ke kulo nyaka uphele kulo nyaka khange senze i-camp senza into ekuthiwa yi-audition apha efowunini apho besithumela ii-videos zethu kwathethwa ke apho besityatyadula sityabe nyhani sizazise okokuba singobani siphuma phi na. Okay, and ibulela ke abantu abaninzi bazawutsho ke bayazi namhlanje. Masingene kwesi sakhono ke sokuba zimbongi nobabini sizonikhulula ke namhlanje. Masiqale kuwe ke Hlelokuhle, ukhona umbongo onosenzela wona nje ukusivisa into kokuba wena uyimbongi. Akho ngxaki tata, ukhona umbongo endingathi ndinenzele wona noba ngomphina noba ndiyazazisa noba nenzela umbongo nto leyo niyifunayo nina. Kha uyisenzele nawe Inako uyawukhabe kucinga uba uzawusinika owumphi na. Over to you ke Hlelokuhle. Camako siyabulela Hlelokuhle. Inako madikunike ke noba ngumzuzu mnye kule 2 minutes ishekileyo siyezindabeni khasinike umbongo. Kancinci nje bhuti wami kodwa nakuxola enhlizweni unganibuzanga umbuzo othi yintoni Indoni ndize ndikuphendule ukuze abantu bayazi ukuba yintoni kanye lesiyenzayo. Okay, khasele ke ondiphendulela yintoni Indoni Inako Mateza. Mandibulele futhi ngombuzo wakho. Indoni ngumbutho owasekwa ngumama uGqirha Nomcebo Mthembu osuka kwalapha kwiphondo laKwaZulu Natal. Injongo zakhe ngokuseka le nkqubo wayefuna ukuqokelela umlisela nomthinjana wezwe lakowethu aze awufundise ngamasiko nezithethe zakowethu. Khumbula kaloku umdaka omnyama uyilahlela imbo yakhe ngophoyana. Ngoko kwi-Indoni sifunda ngamasiko nezithethe, sifunda intlonipho, sifunda nokuba umntu ngumntu ngabantu. Kwi-Indoni ke bhuti wam ifaniswa nequnube elikhula ezingxondorheni, qunube elo elimnyama elimnandi ekunzima ukuba kufikelele kulo. Yiyo loo nto namhlanje siye sibizwe ngokuba sizindoni, yinto yokuba siyabaweleka kodwa ke kunzima ukuba abantu bafikelele kuthi. Enkosi. Wow, utsho kamandi Inako, qaba nje sisekenze nazo. Khona umbongo nawo? Bhutama andinothi ngumbongo kodwa ke ndingakudlulisela umyalezo othile ngelithi ndithi bana Afrika nozala wama-Afrika, Afrika nozala womlisela nomthinjane, sifikile sikrelemnqa singesizokuzakuza. Namhlanje ke mna ke Mzontsundu ndizomemeza ibuyambo kumathola mnyama e-Afrika. Nanti Afrika ilizwe lokhokho ebekukadeni ilwela, namhlanje isezandleni zenu. Sithi bayethe ma-Afrika bayethe, simemeza njalo sicela intsikelelo, sicela uQamata phakamisa uphondo. Nditsho kuwe mzikantu kaphalo kaXhosa katshiwo, otokosa Hlelokuhle Bikitsha, ndithetha ngexesha apho intombi
zinxiba inkciyo, abafazi benxiba izikhakha, amadoda sombatha incawe erhasiweyo. Buya Mzantsi Afrika, buya Embo, mntu omnyama Embo, manisithele. Nkosi kakhulu ke ndizawunika abaphulaphuli indlela ke enifumaneka ngayo kwabo banomdla nabafuna